Hola mis queridos, ¿cómo están? Bienvenidos a Coreano Fácil. Tu pronunciación en coreano va a cambiar por completo desde hoy. Bienvenidos a Pronunciación Master, la serie donde aprenderás a pronunciar coreano de forma natural, fácil y con toda la actitud. Hoy aprendemos los sonidos de las consonantes al final de la sílaba llamadas 받침. 받침의 소리. Sonidos de las consonantes finales. Parte 1. En coreano, cuando una palabra termina con una consonante, esa parte se llama 받침 o consonante final. Por ejemplo, en la palabra 한국어, las letras en morado, 니은 y 기역 son 받침. Pero aquí viene el truquito de pronunciación. Escucha cómo suenan estas oraciones. 어제 친구 집에 갔다. 우리는 생각이 같다. Escucha cómo suena la primera 갔다 y la segunda 갔다. ¿Lo notas? Se escriben diferente como ves, pero el sonido final es exactamente el mismo. Pero, ¿cómo así? Aunque hay muchas consonantes en coreano, solo 7 sonidos reales se pronuncian al final de una sílaba. Son 기역, 니은, 디귿, 리을, 미음, 비읍, 이응. Ahora vamos a ver 2 palabras. Escucha y elige cuál palabra estoy pronunciando. 밥, 밥. ¿Puedes adivinar cuál estoy diciendo? ¿No los escuchas iguales? Exacto. Aunque se escriben diferente, la pronunciación es la misma. El sonido final es 그, uno de los 7 sonidos reales del 받침. Ahora vamos a hacer un pequeño quiz. Voy a pronunciar algunas palabras y tú tienes que adivinar qué sonido final escuchas. ¿Listo? Vamos. 산, 낮, 강, 잎, 밤, 발, 꽃, 잎, 갓, 솥, 부엌, 신. ¿Cómo te fue? Escucha otra vez, esta vez con el sonido final en la pantalla. Y repite conmigo. 산, 산, 낮, 낮, 강, 강, 잎, 잎, 밤, 밤, 발, 발, 꽃, 꽃, 잎, 잎, 갓, 갓, 솥, 솥, 부엌, 부엌, 신, 신. Ahora organicemos las reglas de pronunciación de 받침 en la tabla.
ya te dije que hay 7 sonidos reales. Son 그, 느, 드, 르, 무, 부, 응. Empecemos por el más fácil. Cuando una sílaba termina con la consonante ri은, suena como n, nu, nu. Por ejemplo, 산, 신, 산, 신. Cuando una sílaba termina con la consonante ri을, suena como L, 르, 르. Por ejemplo, 발, 술. Cuando una sílaba termina con la consonante 미음, suena como M, Por ejemplo, 남, 밤, 쌈. Cuando una sílaba termina con la consonante i응, suena como NG, Por ejemplo, 강, 빵. Cuando una sílaba termina con la consonante 기역, 쌍기역, 키읔, suena como 크, 그. Por ejemplo, 박, 박, 부엌. Cuando una sílaba termina con la consonante 비읍 y 피읍, suena como 부, 부. Por ejemplo, 입, 입. Y los demás 받침 suenan como 디귿. Por ejemplo, 숟가락, 갓, 갓, 낫, 꽃, 솥, 히읗. ¿Ves? Aunque las letras se escriben distintas, por ejemplo, 박, 박, o 갓, 갓, 입, 입, al final solo hay 7 sonidos posibles. Ahora vamos a practicar algunas palabras anteriores. Repitan conmigo. 바, 박, 바, 박. Escribimos diferente las dos palabras, pero pronunciamos iguales. 박, 박. 사, 산, 시, 신, 가, 갓, 가, 갓, 가, 갓. Las tres se escriben diferentes, pero se suenan iguales. 바, 발, 수, 술, 바, 밤, 싸, 쌈, 이, 입, 이, 입, 가, 강, 빠, 빵. Muy bien. Notas de 받침. Momento de quiz. ¿Qué 받침 tiene al final? Aquí tienes 5 palabras que incluyen la sílaba ga, pero dependiendo del 받침, su sonido
y su significado cambia completamente. Ahora escucha la palabra y adivina cuál 받침 tiene. 감, 감, 감. 갑, 갑, 갑. 간, 간, 간. 강, 강, 강. 각, 각, 각. Ahora escuchan las 5 palabras de una. 감, 갑, 간, 강, 각. 감갑, 간강, 각. Ahora vamos con algo un poco más complicado. Te voy a decir 3 palabras y tienes que adivinar cuál 받침 suena diferente. Por ejemplo, la palabra que tiene su sonido diferente de 받침 es 반. Porque 니은 suena como N al final, mientras que las otras dos suenan como 그, 박, 반, 박. Ahora escucha las 3 palabras y repítela conmigo. 박, 반, 박. 박, 반, 반. 박, 반, 박. ¿Listo? Vamos. ¿En cuál palabra suena diferente el 받침? La respuesta es la tercera palabra, 낙. Ahora escucha las 3 palabras y repítelas conmigo. 낫, 낫, 낙. 낫, 낫, 낙. ¿En cuál palabra suena diferente el 받침? La respuesta es la segunda palabra, 봄. Ahora escucha las 3 palabras y repítelas conmigo. 복, 봄, 복. 복, 봄, 복. ¿En cuál palabra suena diferente el 받침? La respuesta es la tercera palabra, 갑. Ahora escucha las 3 palabras y repítelas conmigo. 갓, 갓, 각. 갓, 갓, 각. Muy bien. Ya aprendimos la base de los sonidos de 받침. Pero en coreano también existen palabras que usan 받침 dobles, 겹받침, como las que ves aquí. ¿Cómo se pronuncian esas combinaciones de 비읍, 시옷, 기역, 시옷, 리을, 미음, 리을, 비읍, 리을, 기역? ¿Podrías pronunciar correctamente estas palabras? En el próximo video aprenderemos cómo pronunciar los 받침 dobles paso a paso. No te lo pierdas. Ojalá hayas aprendido bastante en esta lección. Si te gustó el video, por favor haz clic en me gusta. Y si quieres ver más contenido como este, suscríbete al canal de YouTube 쉬운 한국어 coreano fácil. 그럼 또 만나요. Nos vemos próximamente. Chao.